Hallelujah. Hallelujah. Singahlala phansi bathandekayo ngelihle igama lenkosi. Ngihlalelwe ke ile ndawo ethi kuye kwazama zama umhlaba kwaqephuka amatshe ngempela lo Hallelujah. Andifuni uMacheza goduke enesingala namhlanje. Andifuni ndivise nje apho khona nzayithatha kulo ndawo. Make simbethele izandla bathandekayo. Hallelujah. Hallelujah. Siyambonga ke uThixo osithandileyo. Amen. Amen. Simbulela ngokungazenzisiyo. Amen. Amen. Ndiyathemba kuba noko xa ephinde wakhona uMachezi uzawuba ngcono. Amen. Ngoba ngokubhidwe imishini yethu. Wayangabhidwanga sizandla bathandekayo. Ndiyanithembisa ke kulo ndawo. Ayazi abhidwanga. Hallelujah. Kuye kwazama zama umhlaba kwaqephuka amatshe ngempela lo uyindodana kaThixo. Okanye ngicula ngendlela ningayiqondi nathi bathandeka. Niyayiqonda bathandeka? Hayi nam. Ikhona bona ijije khona. Base kathi o dad. Base kathi o uphi ongwele ngasenyikwethi. Ubani okwazi uyiqala ngendlela lapha ecaweni. Oh! Teachers a concert. Kukamama uGahane ukuba sibaninzi kodwa sithuli. Ndicinga uba nivile bathandekayo. Sibaninzi kodwa sinjani? Asithuli. Kanti iBhayibheli ithi inkosi le inguye umoya. Ayithi nguwo, ithi inguye. Sibozilungisa wena izinto ezingathi azinake ka. Ithi ke apho akhoyo umoya kukhona inkululeko. Hallelujah. So masikhonze nje ngabakhululekileyo. Amen. Masikhonze nje ngabakhululiweyo.
Malibonke igama lika Yesu. Lahlekelwe yami into yokubala ixesha apha ndiyazi ngiyibeke phi. Andijongele noba mhlambi phako kusetsa. Yeah. Hallelujah. Amen. Kaloku sengaba ngumlungu ngoku anisashumani 2 hours. Ndisendibethe nje i-120 minutes. Ndizihlayele phansi. Amen. Malibonke igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Mandinibulise ke bathandekayo. Nonke. Ngelihle igama lenkosi yami enguYesu Kristu. Yes. Hallelujah. Nama ndisibongele enkosini kuba ndineminyaka eyi-22 namhlanje. Mina kakhulu bathanda kodwa ndimdala kuno-Otto. Hayi ndimdala bathandekayo. Amen. Umnyaka kudalanga nje ndandivakatshele kwelinye ibandla ndangqina ndanikwa ithuba loba ndifakaze ndathi ndimi-21 wasukuma omnye umama emveni kwami enesikhalo esikhulu ukuba akwabi nabantwana bakhe bangafunda apha kum ngoba kule age yam. Amen. Ngelo xesha ngandina Timbona. Ndandina 41 ngelo xesha. Ndathi 21 ndaminus 20 yonke. Waxa injonga lo mama wabona le 21 indifanele. Amen. Wahleka ke umfundisi wayekhona, umfundisi walapho. Wathi hayi uyadlala, idothi idala. Amen. So ndiyambulela nami uThixo bathandekayo ukundigcinela ivangeli lobabalo. Amen. Scripture mntana scripture. Mandamkele ke nami ngokukhethekile nje abazalwane ngiqala ukubabona uba ndiqala eminyanisweni kodwa ke ndiqala ke. Amen. Samkela abazalwane endiqalayo ukubabona xa ndicinga. Amen. Yes. Bazalwane masikhonzeni sikhululeke. Amen. Icawe le engenamthetho. Amen. Icawe le engenamthetho. Amen. Hayi ayinawo umthetho. Kodwa inobabalo. Ndicela ukutsho nje singekayi nakude. Ubabalo lunamandla kunomthetho. Hallelujah. Ndithe ndinibhayele egrupini izolo. Ndabona utata uJacob Zuma esithi amandla. Hawethu. Amen. Uyabona esa slogan sepolitiki sesalapha eminyanisweni. Amandla ngawethu. Uzawuphuma kula mnyango namhlanje ukliye ndithini xa ndisithi amandla ngawethu. Haleluya. Once usindiswe uhlukene nokuba weak. Haleluya. Make nditsho la line yam uqonda ungaqondi. Kodwa once usindiswe indaba yokuthiwa uweak iphelile. Haleluya. Hallelujah. Amen. Iphele uqala ukusindiswa ngoba mkhulu ongakuwe. Amen. Kunalo osesweni. Hallelujah. Mkhulu. Bathi abanye mkhulu uThixo esimkhonzayo akalinganiswa nanto. Ingelosi zitsho njalo, nathi sitsho njalo. What a mighty God we serve. Ndiyakuthembisa make ndiphinde nikhuthaze uba ubuyele emva apha ezintshumayelweni ndiyarhalela ukuyoyilanda phandle epasika ukuphinde uyihlale kakuhle uze nayo. Amen. Izawunceda laa nto kakhulu.
Hallelujah. Ndithi bathandekayo izawunceda laa nto kangakanani kakhulu ukuba sisiqonde isiseko esime phezu kwaso. Yiloo nto uPawulos esithi ndiyile nto endiyiyo ngenxa yobabalo. Andikwazanga ke ngalaa mini ukwamkela usisi wakwamnuka. Amen. Ndasukuma ndimpringana futhi impringana nyhani nditshiswa ke yilaa vesi bathandekayo yangalaa mini. Amen. So ndicinga uba ke kubalulekile. Khani ndibuzeni bebetheni bani igama lakhe? Yanela. Oh, Yanela. Oh, all right. Malibonge igama lenkosi. Siyathanda ke ukuba simamkele as a member of this church. Hallelujah. Siyathanda ukutsho ndizawuthetha into enye ke sisi. Inge qha nabantu awuloko ndithetha loo nto. Amen. Ngoba sisezawamkela wena. Amen. Siseza kwamkela hayi kancinci. Manje ndinihlebele. Nibe ready siyemvuselweni emzinto ke ngoku. Nibe ready ke. Amen. Siyokudla imizinto lesithi mhlawumbe sizoyoma phaa ngase-Ebenezer. Glory. Kuzoshunyayelwa ke ngoku. Amen. Ndandike ndayibeka ke into yokubana simeleni nani sazi bazalwane. Amen. Kuba uThixo wasihlutha abantwana besibathanda sibalindele. Kwanyanzeleka masike siqale silinde. Salinda. Ndade ndamva unkosikazi egqabhuka uThixo ungenelele. Amen. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Hayi ke ndaqake ndibheka unyanisile na. Ngabheka hayi ndafumanisa unyanisile. Ngabheka kodwa ngosi ndafumanisa kunjani ngoku unyanisile. Sithe kakuhle ke ngoku simamela uThixo esinceda njengoba siqhubeka. Hallelujah. Siredi ke ukuya emzinto siyoxela abantu basemzinto ukuba baxolelwa izono zabo. Expect alone. Naxolelwa nina umuntu uhambe ezithwalele nje izono kube ethanda saxolela. Amen. Nokuthi yes nasisibenza. Amen. Hallelujah. Nokuthi ityala lonke ityala umntwana nalo becinga unalo labhatala. Hallelujah. Sinaloo nto ke praise God ndinaye umvangeli endizawungena ngaye emzini. Namza ngithi nje kanini sihlanganise. Amen. Ukucacisa nje kuba hayi kona yenzeka lento. Futhi abantu bayazithandela ukuhlala beqalekisiwe. Abanye ke phofu abaqondi. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa ke bangaphuma ebumnyameni bangene ekukhanyeni. Bangaphuma ekufeni bangene ebomini obungunaphakade. Hallelujah. So siyathandaza ke njalo uba uThixo asincede up until umvangeli andixelele ukuba uready. Sikwazi ke ngoku ukuya khona. Neminikelo ke siyayicela ndifuna ukusevisa le system. Funeka le system ibhodle. Funeka ibhodle bathandekayo. Kangoba ndicinga ukuyengeza. Ndicinga ukuyengeza ndawulungisa nje kodwa ndicinga ukuyengeza ngoba ndifuna ibhodle. Amen.
ndake ndathandaza ngoba ndisathanda ukuthandaza kakhulu bathandekayo ndibambe i-21 days prayer and fasting ngapha eUtin Hague. Kwafika omnye utata kumekuseni wandicela sahlala phaya ndandisemission nge-African Gospel. Sahlala phaya wathi kukhona into endizoxela yona mfana. Ndibone unezipika ezikhulu. Xa uthetha izwi lakho belidlula iintaba. Liyotsho ngapha yakwentaba. Yazi la ngiba yayithethi ukuthina ndikayazi nangoku. Hallelujah. Hallelujah. That was 2001. Amen. Ngoke ndigijima le nto ayithethwa ngulo tata kazi uba yayithetha ukuthi sendilinde uba ngiyibone ngoba ndide ndiyazi uba zizipike ndandizithatha ezidlula iintaba. Glory. So makasinike ke uThixo lo voice. Kuweke sisindithi incwadi kanti umfundeleni iBhayibheli foundation kahlakazi neBhayibheli nje basimamkela nje kodwa masimamkele ngeBhayibheli masimthwasiseni ngeBhayibheli. Amen. Akabi nanhlo ukuthi kathakazi neBhayibheli obela pheka phansi. NguPetros wesibili chapter 3 verse 18 samkele umzalwane wethu kwenze bawuqonde umzimba. Khulani ke elibabalweni nasekuyazini inkosi yethu umsindisi uYesu Kristu kuye makubekho uzuko nangoku kuse nakwimini engunaphakade. Amen. Amen. Hallelujah. Into ndiyijoyeke kuwe sisi nje kulapha phakathi kwethu uthathe ukuba uzoba yile family inye into endikubalisela yona oma uyigcine uyiqaphele uyenze khula elubabalweni nasekwazini inkosi yethu Yesu Kristu. Xa udibana nezinto kule cawe ezingenanto kwenza nokwazi uYesu zidlule nje wena ufune ukwazi inkosi uYesu. Xa unezinto ezilapha ezifakwayo eziyimithetho akwenziwa kanje ayenziwa le iyenziwa le uthi ungathi zidlule wena ufune nje ubabalo olu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ayikho ke enye indlela ayikho into endingathi yenze ngaphandle uba nansi injongo yokusindiswa. Xa sowusindisiwe khula ke ngoku elibabalweni khula ke ekwazini. Uyabona uyibambile into endikucela yona uzawukhonza kabuhlungu. Siyeke zonke zikhona izinto akho ungekho zinto kodwa wena igoal yakho ipurpose yakho grace and the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Niyakhuseleleka bathandekayo. Thina sibuya emthethweni onzima sibuya thinapho kumiswa umthetho kabuhlungu hayi nje indaba okudlala. Amen. Leyo kuxhomekeke elibabalweni kubonakala kwakuyinto engathi yayiweak naleyo kukhula enkosini funeka ukukhula enkonzweni hayi enkosini. So wena ke khula ke njalo enkosini. Thandaza ke lithabo before abazalwane basihagela umzalwane wethu. Ulungile Thixo wethu nasemini nje umhle uphakeme kakhulu siyalibongela kwigama umuthixo hlele emazulwini hlabathi senabelo senyawo zakho. Sibonga ke Nkosi ubukhona bakho phezu kwempilo zethu. Sibonga amandla akho osomphathise wona Thixo wethu namandla wonke. Sibonga uthando lwakho ke Nkosi esiluvayo ezimpilweni zethu. Amandla akho asongamele wena uhamba nathi indlela yonke. Siyabulela ke Nkosi ukwazana nawe. Sibulela uba ngabantwana bakho ngelihle igama lenkosi yethu enguYesu Kristu. Amen. Kanitsho chorus izasisi eba wenzela phela kwa sibawani obae
Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Yes, and if I look it feels like fire. Shut up in my bones. The Holy Ghost fire. Shut up in my bones. It feels like fire. Shut up in my bones. The Holy Ghost fire. Shut up in my bones. I will not move on the Amen. Jane. Namja vangela bathandeka. Amen. Malibonke igama lenkosi. Siza uqhubeka. Kulomzuzu sizothandaza ndiyacela. Umfowethu uswelekelwe ngumama wakhe. Umpostile uChekela. Amen. Unisi lwethu bayamazi. Amen. Lecawe iqale kuye. Amen. Amen. Uyangcwatshwa nge-24. Yes, hallelujah. Amen. So ndiyacela ke sithandaze ngaye nendlu yakhe. Amen. Amen. Uba uThixo abancede. Ndiyacinga uba kunzima. Amen. Amen. Ngumama ke endimaziyo nami waya ayikancinci futhi. Hallelujah. So masithandaze ngala family. uThixo abancede ngalendlela ekudingeka ngayo kubo. Amen. Masithandazeni. Ulungile msindisi. Lungile dwala lethu. Amandla ngawakho. Akukho nanye into ekusithekile wena. Akukho nanye into ekwahlulayo. Hey, unguba onobele. Uyabala nezinwele.
usifunza, usigqokisa, yebo usijabulisa. Thank you Jesus. Siqala nje Nkosi ngokubulela ngoba siyazi uba umntwana wakho right now usenkazimlweni, usendumisweni. Siyabulela ngalomzekelo phambi kwethu wokholwa ukuthi kube sekugcineleni. Siyathandaza Nkosi ngefamily yakwachakela yonke. In the name of Jesus. Ngoba ubunzima nalenhlungu abadlula kuyo. Yelula isandla sakho. Mnini mandla wonke. Uphilise. Yelula isandla sakho. Upholise. Yelula isandla sakho. Uthuthuzele. Hallelujah. Ngoba wena nguwe umthuthuzeli wethu. In the name of Jesus. Bathuthuzele, ubatholise, ubaphilise. In the name of Jesus. Ubakhumbuze Nkosi ukuba bangakhali njengabangenathemba. Ubakhumbuze Msindisi. Ngoba kwezi zimo izinto ziyalibaleka. Kodwa wena moya wengcwele ungumkhumbuzi. Bakhumbuze bekulileni kwabo. Kodwa balile with rejoicing, knowing that luyeza usuku apho kuzawubonwana khona, akuzawusula zonke izinhlungu, inyembezi, akuzawugqiba zonke inhlungu, apho kungasanqanwa, kungasalandwa, apho kungasagodoka. Ngiyakuzukisa ke Msindisi ngempilo yakhe umzali lo wethu. Qhubeka ke Nkosi touching ifamily yakhe yonke in Jesus mighty name. Ngenelela kubo psychologically, ngenelela kuzo zonke izigaba zobomi babo. Phendula yonke imibuzo abanayo Msindisi, kangangoba kungathi ungaphendula ngokukhawuleza. In the name of Jesus, banike into amababambelele kuyo. Banike into amababambelele kuyo. In the name of Jesus, banike Msindisi into amababambelele kuyo. Futhi bangakholwa. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah. Masizameni bathandekayo ukuya ezwini lenkosi. Okokuqala ngicela sinje sithandazela abagulayo manje sivale namehlo. Wathumela izwi wabaphilisa, wabahlangula emathuneni abo. Wena Nkosi awuna distance mayela nokuphilisa, ngoba lilizwi lakho eliphilisayo. Njengangoku Nkosi ndikhuza izifo, ndikhuza inhlungu nezaluphina uhlobo. Ngegama lika Yesu, may the healing waters flow. In the name of Jesus. Hallelujah. Philisa. Ngoba ngemivimbo yakho saphiliswa. Wathwala ubuthakathaka bethu ukuze thina sibe strong. Ndiyathandaza Nkosi ngabagulayo belapha endlini. Ndiyathandaza ngabagulayo bengekho apha endlini. Touch them, Lord, and heal them. Nditsho Nkosi ngegunya elisegameni lika Yesu mNazaretha. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Make sizame ukujonga neBhayibheli zethu. Amen.
Sikulomcimbi wobabalo. Amen. Siphi bathandeka? Sikulomcimbi wobabalo. Ilonto wacula omnye usindisiwe wathi umusa kaNkulunkulu wanele bonke. Sikulomcimbi ke namhlanje ndizawuke ndiyibambe kule point so that siqhubeke xa siya phambili sijonge ezinye izinto uThixo afuna sizithethe nafuna nathanda sizazi. Amen. Ndiyabulela ke ukuva abathandekayo befakaza ukuthi noko ukukhula oku into ebonakalayo, into evakalayo. Amen. Sathi ke mhla siqala sathi ubabalo bububele bukaThixo obungasifanelanga. Sathi ubabalo luncedo lukaMoya weNgcwele. Amen. Sathi ubabalo impembelelo kaThixo enhlizweni. Okanye kukusebenza kukaThixo enhlizweni. Amen. Just recapping imizuzu nje singene nendabeni. Sabe sesiyathi thike ngobabalo sisiseko senhlawulelo. Ilonto icilongo levangeli lithi wahlawulelela icala. Nezono zami wayezithwala ngothando olusimanga. Wayengithanda ngimubi nje. Ngoba nje ngicinge kuba xa ekuthande umbi inoba ungakanani ngoku umhle. Ndicinge ke lonto. Yo. Xa ekuthande usesezonweni. Ekuthande wakufela uselutshaba lwakhe. Kangakanani ngokusongumntwana wakhe. Power of the grace. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sizamile ukuyicacisa lento yokuhlawulelwa, lento yokucamagushelwa ukuba isibe ngathi yaphazameka lento uba ndishumayele. Kwakufanele uba ngacula kuphela ngoba ndijonge la mfothi phaya eGolgotha yavulwa indlela ngegazi lophayo senzelwa ikhaya. Hallelujah. Amen. Uthi apha ndingumhambi kwanomphambukeli. Elam lona ke ikhaya lisemazulwini. Hallelujah. Hallelujah. Yo. Ndimanje ndiyithethe ngoba singayicula andazi nawe. Glory be to Jesus. Sahlawulelwa ke kwamenyezelwa nguYesu ethi bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. So akekho ke ngokwemhlabeni wonke umuntu ekungamenyezelwanga ukuxolelwa kwezono zakhe. Kodwa bangabantu abantu abangekalwamkeli uxolelo lwezono zabo. Kodwa uYesu wamemezela baxolele. Hallelujah. Amen.